Tänases videos siis selgitame välja, kas minu allalaadimislinkid on tegelikult viirused. Te ei pruugi uskuda, aga paljud inimesed arvavad, et minu tehtud tarkvara sisaldab viiruseid. Põhjus, miks paljud inimesed seda arvavad, on see, et nad viskavad exe faili lihtsalt virus totalisse ja siis see näitab mingi seiserace detection'it. Tundub kahtlane, eks ole. Aga reaalsus on see, et suur osa nendest detection'itest on valepositiivsed või no kõik need on valepositiivsed tulemused. Tuues võrdluseks, see on üks vanem versioon minu Blue Screen Simulator Plusist ja see on siis kõige uuem versioon, siin on 3 engine, mis tuvastasid selle, et see võib olla viirus. Selles videos tahan ma teile näidata, kuidas te saate veenduda, et lingid, mis on minu videote all, on tegelikult usaldusväärsed. Esimene meetod muidugi, siin on virus total ees ja inimesed panevad lihtsalt selle faili siia ette ja siis näevad, 17, see peab olema begin viirus või veel hullem 3 engine'it tuvastasid, see peab olema viirus, eks ole. Mida virus total teeb, see, et see skannib mingi hästi paljude erinevate viirusetõrjetega faili läbi ja kui teil on nii palju viirusetõrjeid, mis neid asju skannivad, siis on paratamata, et mingid valepositiivsed tulemused võivad tekkida. No vaatame, mis täpsemalt detection'id on. Backup Pro tuvastas Win32 AI Detect Malware. AI Detect viitab sellele, et see on nagu AI analüüsis rakenduse toimimist ja see tundus kahtlane. See ei tähenda ilmtingimata, et see on viirus. Mis asi on MSILZilla? Ma ei ole eriti tuttav nende viirusetõrje terminitega. Jällegi tegevuse järgi tuvastas, et midagi on valesti. Google Detected. Google'i brauserid tuvastavad neid nagu pahavanana, sageli seepärast, et paljud inimesed ei laadi seda faili alla. Nii et nagu te näete, kõik need detection'id, mis siin olid, ei olnud nagu eriti pärevad. No vaatame, mis ta siin täpselt meile räägib. Üldine info rakendusega tegu on, mis domeenidega ta ühendust võtab. Huvitav on see, et ta ühendab Microsoft.comiga. Ma mäletan, et see on seotud .netiga mingisugune asi. Et kui sul arvutis .net ei ole, siis sa saad seda alla laadida, siis tuleb Microsoft.comi. Uus faili, ma vaatame, mis siin kaasas on, see on tegelikult rohkem faile isegi. See on huvitavam koht, kus me saame vaadata, otsib erinevaid domeene, mis võib siin sees olla, eks ole. Siis vaatab erinevaid asju. Ja siin jällegi ütleb, mis faile ta teeb. Et ta teeb AppData Local Verify kausta ja paneb mingi võtme siia, jällegi seda on lähtekoodis võimalik näha. Et nagu eriti midagi kahtlast siin ei tundu, et toimuks, et ta ei lisa ennast kuskile käevitusprogrammidesse ja siin on see dialog box, mis teeb ette, kui sa esimest korda programmi avad. Midagi kahtlast ei ole ja siin on siis kogukonna kommentaar ei ole. Vaatame, mida ta tuvastas selle konkreetse versiooni puhul, see on versioon 2.0, kui ma ei eksi. Viimati analüüsis 2 aastat tagasi. Susken, see programm tõenäoliselt ei ole viirus. Tundub. Teine asi, mida te saate teha, minu veebisaidil on nagu allalaadimise lingid erinevad. Kui te lähete mingi lingi juurde, no ütleme näiteks mingi selline programm, siis te näete siin sulgudes MD5 mingi jaganumbreid. Tõmbame selle faili alla ja ma näitan teile, mida te saate selle räsiga teha. Kui te avate käsurea, see on siis nüüd Linuxi ja Maci puhul, siis te saate kirjutada MD5 sum ja siis panna ta siia. Ja siis ta annab sulle ühe numbri või jäta nagu numbrid tähti ja siis te vaatate, kas see number on täpselt samasugune. Nagu te näete, siis see on täpselt sama number, mis tähendab, et see on õige räsi. Nüüd, miks see info kasulik teile on? See info on kasulik sellepärast, et võib-olla mõnikord tekib juhtum, et keegi häkib mu veebisaiti sisse, oletame.
ja nagu modifitseerib faile nagu, mis mu serveris on. Kui see peaks juhtuma ja te arvutate MD5 summiga selle rasi välja, siis võib-olla märkate, siis te panete kohe tähele, et see number ei ole sama, mis see number siin. Windowsis saab seda sarnast kontrolli teha. Kui te kasutate Windowsit, siis te saate võtta klahvi kombinatsiooni Windows + X ja siit valida terminal või PowerShell, olenevalt versioonist, mis teil on. Siis te peaks omama teile PowerShelli. Kui te kasutate PowerShelli, siis te saate kirjutada get scripts file hash ja algoritm, praeguses olukorras on see näiteks MD5, kui teil on mingi muu rasi, näiteks SHA-256, midagi sellist, saate seda kasutada. MD5, saate samamoodi siia faili visata, vajutad enter ja ta annab teile täpselt samamoodi selle rasi, mis siin on. Mina käivitan need käsklused, enne kui ma need failid üles laadin ja siis teie saate see täpselt sama neid käsklusi käivitada enda arvutis, et kontrollida, et fail on täpselt sama, mis ta oli üles laadides. Juhul, kui te märkate isegi pärast mitut allalaadimist, et rasi on vale, siis teavitage mind. Saate seda teha kas siin tagasisida vormis või siis kirjutada meil teabesektsioonis olevale meiliaadressile. Selline oli siis see video. Aitäh, et vaatasite ning jah, ma kasutan seda taustapilti, et Microsoftile natuke nalja teha, sest see väide ilmselgelt ei ole tõsi.